Haanja, Misha, Mõniste, Rõuge ja Varstu vallavolikogud kiitsid teisipäeva õhtul Rõuge rahvavajas toimunud ühisel istungil heaks viie omavalitsuse ühinemise Haanjamaa vallaks. Sündiv uus omavalitsus haarab enda alla 969 ruutkilomeetrit Lõuna-Võrumaad, kus elab praegu kokku umbes 5900 inimest. Alguses oli kõige raskem saada laua taha isaar partnereid, et saada seda puurikuulsat 5000 elaniku kokku. Et see võttis meil aega siin mõned maikuu, aprillikuuni ja jaanuarist alates, et see oli raske koht, et ega muu polegi väga raske olnud. Emotsioone kindlasti on palju tekitanud nimeküsimus, et see on selline üsna emotsioonaline ja raske küsimus olnud. Jäi kripeldama? Ikka kripeldab, et Rõuge inimesena, et seda Rõuge nimest on, ma arvan, paljudel oleks võita uues vallas. Et uuele vallale nime valimine oli emotsionaalselt kõige keerukam läbirääkimiste punkt, tunnistas ka Varstu vallavolikogu esimees Ales Pränk. Peale seda, kui Rõuge meile selle ettepaneku tegi, siis me kõik usinasti tööle hakkasime. Et noh, eks on muidugi emotsioone ka vahepeal olnud, sest kõik vallakodanikud, ma ei mõtle ainult meie vallast või selle üldse. Noh, väga hästi ei saa aru, miks liitumine peaks teoks saama. Et kui inimesed tunnevad ennast praegu juba nagu piisavalt turvaliselt, siis nemad ei hakka kuidagi ette mõtlema. Aga muidu läbirääkimised on meile ennast väga ilusti. Sellises lugupidavasse töises õhkkonnas. Kõige enam kirgi ehk tekitas selle valla nime valimine, aga kui see valitus sai, siis kõik valikogud aktsepteerisid seda täiesti ühel meelel, nii et ennast ei ole. Haanjamaa valla moodustamisega liitus teistest hiljem Mõniste vald, kes esmalt soovis, et kogu Võru maakond ühineks üheks suureks omavalitsuseks. Üks suur Võrumaa valla idee toetajaid oli ja on ka edaspidi ettevõtja Meelis Mõttus, kes usub, et suur vald suudaks paremini võidelda maakohtade tühjaks voolamise vastu. No Mõniste vald tahtis algul liituda ju terve Võru maakonnaga. Et on nüüd kahju ka, et sellest ülemaakondlikust omavalitsusest asja ei saanud. Loomulikult on kahju. Kahju on lihtsalt selle pärast, et ma näen, et see vald, mis nüüd tekib, on suurel, ta on võib-olla suutlikum, aga kas ta suudab nende probleemidega tegeleda, kas ta suudab peatada nende noorte inimeste lahkumist maalt, kes lihtsalt sellepärast lähevad ära, et lapsed hakkavad sündima, peavad ära maale kolema, et ütleme, et saaks koolile ligemale. Noh, kus ütleme, koolid on veel sul lähedal, aga see on huviringid. Kui sa oled seal maal elad, sa ei pääse huviringidele ligi. Aga tänapäeva noored on sellised, kes tahavad, et nende lapsed saaksid natukene paremat haridust, et nad saaksid, ütleme, huvi tegevustest osa, et paremini areneda, mitte ainult ütleme, et see koolis, aga ka pärast kooli või siis enne kooli, kuidas kuski võimalisi pakutaks. Et seda ma kardan, et see vald jääb selleks liiga väiks. Lihtsalt ma kardan seda. Ma näen, et see on suur ja keeruline probleem. No mida toob viie valla ühinemine kaasa ettevõtjale? Selles mõttes on küllaltki raske ennustada, aga ma isiklikult arvan küll, et Rõuge vald oli vanasti ettevõtja sõbrakulikum, neil oli võimalusi rohkem. Mina olen sukkesest vallast, kus vallal tegelikult puudusid võimalused nagu kuidagi ettevõtjaid aidata, aga samas vald oli selles, ta oli ettevõtja väga sõbralik, ta see paperis hästi kiiresti. Et annaks Jumal, et see ühinud vald seda kiirust maha ei võta, mis Mõniste vallas oli. Mõniste vallas oli super ametnikud, nad tahtsid siiras südamest, aitasid kogu aeg ettevõtjad. Neil ei olnud rahaliselt seda võimalik teha, aga raha ainult ei ole selline asja, mis ettevõtjad nagu aitab. Et on muid hoobas, on inimlik suhtumine ja ma tahaks, et uus vald oleks samasugune. Mida tulevik toob Haanjamaa vallale? Ega meie ei tea seda. Loodetavasti siis, nagu meile riik on lubanud, et meie elu peaks paremaks minema siis läbi nende paremate teenuste, mis meile saab. Aga täna juurde väita, kas niimoodi ka teoks saab. Elame näeme. Mis ootab ees?
loodame, et meie seatud eesmärk teha vald, kes on inimestele võimalik lähedal, otsustamine on võimalik lähedal, selle eesmärgi me saavutame ja oleme võimalik inimest kuulav, inimest keskne vald edaspidi. Skandaal. Otsa lähemast. Võtta rõuge mulle. Keegi sorteerib see pastakad siin. Just in the